A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai oc? Yie ganh se yiem longx nyei. Longx hnyouv haic ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, nyungc-nyungc maaih ninh ganh nyei ziangh hoc oc. Weic zuqc nyungc-nyungc se Tin-Hungh ganh bun daaih ei ninh ganh nyei ziangh hoc nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dongh hnoi meih mbuo zoux deix haaix nyungc gong nyauv nyei fai oc? Tov Ziouv tengx bun mbuo yietc zungv maaih qaqv nyei zoux gong yaac maaih njien-youh nyei zoux, yiem biauv yaac maaih njien-youh nyei yiem, dorh guaax fun yaac baengh orn nyei dorh, dorh gu'nguaaz yaac maaih hnyouv nyei dorh nyungc wuov oc. Aav dangh jiex ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac mbuo gorngv, cunv siouv hec huotv siouv naanh, benx yietc nqanx fei fai benx yietc joux waac dongh mbuo zanc-zanc gorngv se dongh waac mbuo bun ga'naaiv mienh nyei ziangh hoc mienh mv longc fai mienh mv zipv mbuo nyei, mbuo haiz mv benx zorqv nzuonx, weic zuqc mbuo liepc dingc hnyouv gorngv yie mbenc mv nyungc ga'naaiv daaih za'gengh oix bun ninh. Mv baac yie mingh taux cunv ninh, ninh mv longc, ninh gorngv ninh maaih nyei fai ninh mv qiemx zuqc, fai ninh longc mv zuqc, fai ninh hnangv deix nor yaac zeiz nyei, ninh mv longc mbuo nyei, zoux bun mbuo haiz hnyouv mv benx yiem yaac haiz nyaiv nyei orqc. Weic zuqc mbuo oix bun ninh naaic, mbuo haiz gauh hec duqv bun, mv baac se gorngv bun liuz ninh mv longc fai nor, mbuo aengx zorqv nzuonx fai huotv buoz nzuonx naaic za'gengh haiz kouv nyei, aqc duqv nyei se gauh naanh. Cunv se gauh hec, huotv nzuonx se gauh naanh orqc. Naaiv se mbuo mienh nyei waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz aav dangh mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Laengz zingh haic Njoux Ziouv Tin-Hungh, Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux nyungc-nyungc maaih ninh ganh nyei ziangh hoc. Ziangh hoc naaic mbuo mienh mv baac hiuv nyei, mv baac nzunc baav mbuo mv duqv zorqv bun nqoi liuz zoux bun mbuo ziang naaic lorpc zorpc nyei juangc jienv liuz aeqv, aqc duqv caeqv nqoi orqc. Hnangv mbuo zoux liangx-ndeic nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv taux haaix norm hlaax mbuo fioux ndau, taux haaix zanc mbuo zuangx ga'naaiv nyim njiec ndau, taux haaix zanc mbuo zuqc mingh fioux jienv miev, liuz taux haaix zanc mbuo cingx daaih duqv siou. Naaiv mbuo hiuv nyei oc, weic zuqc nyungc-nyungc maaih ninh nyei ziangh hoc. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv zorqv mueiz-dorngh se haaix norm hoc zorqv cingx daaih kuv, cingx daaih gaam nyei, mv zorpc mbiungc-wuom lorz haaix. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mv douc hnoi wetv dopc ndoih-beu daaih gaam, mv douc hnoi guaax kuv, mv douc hnoi mv nyungc lai kuv, mv douc hnoi gaengv gaam kuv, mv douc hnoi mbiauz junc mbiauz kuv. Weic zuqc nyungc-nyungc naaic ninh ei ninh ziangh hoc cuotv daaih naaic za'gengh longx haic nyei wuov nyungc wuov. Weic naaiv mbuo cingx daaih gorngv taux ziangh hoc nyei jauv. Nyungc-nyungc maaih ninh ziangh hoc se naaiv yaac daaih Tin-Hungh ganh dingc ziangx. Weic zuqc Tin-Hungh ganh gorngv nyungc-nyungc maaih ninh ziangh hoc hnangv nor gan jienv ninh jauv mingh, hnangv cie yienh nor guinh jienv mingh, guinh jienv mingh. Naaiv se benx Ziouv ganh zoux cuotv daaih orqc. Mbuo mienh zoux nyungc-nyungc se maaih ninh nyei ziangh hoc nyei. Mv gunv meih zoux haaix nyungc yaac baac, ninh daaih maaih ninh ziangh hoc. Maaih ziangh hoc mbuo zoux gong, maaih ziangh hoc mbuo dingh gong. Maaih ziangh hoc nyanc yaac maaih ziangh hoc dingh maiv nyanc. Ging-Sou gorngv maaih ziangh hoc mbuo jatv nor, maaih ziangh hoc mbuo yaac nyiemv. Nyungc-nyungc maaih. Liuz ninh mbuo gorngv taux Ziouv saauv naaic saauv haaix nyungc? Ziouv saauv ziex nyungc. Ziouv saauv mbuo nyei hnoi, saauv ziangh hoc. Liuz aengx liemh haaix nyungc ninh yaac saauv jienv. Liemh mbuo nyei mba'biei orqc, liemh meih nyei mba'biei, Ziouv ganh yaac saauv ziangx. Nyungc baav se mbuo haiz donc nyei, haiz gaanv mv hingh, haiz mv beqv. Mbuo ganh nyei hnyouv naaic mbuo haiz beqv haic, haiz oix ih zanc aqv, ih zanc duqv aqv. Mv baac Ziouv ninh donc. Weic haaix diuc Ziouv hnangv naaic bun ninh donc nyei? Weic zuqc Ziouv hnamv haic mbuo mienh. Ninh nzauh haic mbuo mienh. Ninh oix bun ziangh hoc mbuo ndaauv deix lauh deix. Ninh oix zuov jienv bun mbuo manc-manc goiv hnyouv, zuov jienv bun mbuo haih hnamv duqv tong, zuov jienv bun mbuo manc-manc nzuonx daaih lorz ninh, ninh cingx daaih donc nyei. Naaiv Tin-Hungh ganh zoux weic zuqc ninh hnamv mbuo. Nyungc baav mbuo hnamv mengh baeqc lorqc weic haaix diuc ninh hnangv nor, mv baac Ziouv ganh bun mbuo hnangv nor, nyungc-nyungc se weic tengx zuqc mbuo ganh. Aengx maaih nyungc baav gong, fai nyungc baav sic, norm baav dorngx, dauh baav mienh, yiem ninh nyei ziangh hoc se yaauc jiex weic zuqc haih tengx bun mbuo duqv gauh longx jiex nyei ziangh hoc. Liuz yaac weic Ziouv ganh nyei njang-laangc. Ziouv funx deix jauv se benx yietc zungv dongh longx jiex nyei jauv. Nzunc baav mbuo mienh, mbuo nyei hnyouv oix nyei, mbuo nyei ziangh hoc mv doix Ziouv nyei ziangh hoc. Mv baac Ziouv nyei ziangh hoc gauh longx jiex. Ziouv lorz daaih nyei mienh yaac gauh longx jiex. Ziouv bun daaih nyei gong yaac gauh yaauc jiex. Liuz mbuo mangc gaax, Ziouv laengz bun ninh ganh nyei ndoqc Dorn daic weic mbuo baamh mienh. Se gorngv mbuo funx nor, mv maaih yietc nyungc dongh gauh hlo fai gauh jaaix jiex naaiv. Nyungc baav sic se haih hoic zuqc mbuo nzauh, haih hoic zuqc mbuo kouv. Tin-Hungh zinh ndaangc mv bun meih. Da'baav mienh haih hoic zuqc meih. Tin-Hungh yaac mv dorh daaih bun meih. Mbuo mv hiuv nor mbuo gaav laaic zoux gorngv, Tin-Hungh maiv hnamv yie, cingx daaih mv bun dauh mienh daaih caux yie yiem. Mv baac gengh zien naaic Tin-Hungh hnamv meih, ninh cingx daaih mv bun dauh mienh daaih. Weic zuqc se gorngv dauh mienh daaih nor, m'nziex haih hoic zuqc meih, ninh cingx daaih dangv jienv. Mv baac mbuo mienh naaic da'hnangv nor lorqc. Mv zeiz zuov jienv taux aqv, juangc jienv aqv, buatc jienv aqv, duqv seix liuz mueiz hiuv aqv, mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, Orv, naaiv gengh zien aqv, maaih toic zungv mv yaauc niaa. Taux nor hoc naaic meih oix goiv sic, oix tiuv jauv, mv baac meih zoux mv hingh aqv, weic zuqc sic zungv taux daaih. Jauv naaic ninh aqc duqv goiv nyei. Weic naaiv ziex nzunc dongh waac, meih oix duqv nyei mienh, meih oix duqv nyei gong, mv baac meih mv duqv. Da'baav za'gengh daux gaux tov Ziouv lauh nyei mv baac mv duqv. Naaiv bun cing gorngv Ziouv buatc mi'aqv, gorngv naaiv mv yaauc, tengx mv zuqc meih. Dorh daaih haih hoic zuqc meih, ninh ziouc mv bun meih. Mv baac dauh baav ninh mv muangx. Se gorngv mv muangx, meih ziouc duqv seix norm mueiz. Seix liuz nor meih yaac mv haih guaix Ziouv, weic zuqc mv zeiz gorngv Ziouv ganh aapv meih, mbuo ganh zoux cuotv daaih nyei sic. Se gorngv benx Ziouv nyei ziangh hoc nor, Ziouv ninh buatc horpc nor, ninh ziouc tengx meih, liuz gan meih mbenc dongh meih qiemx zuqc nyei jauv. Mbuo ganh oix zuqc jangx jienv gorngv, se gorngv maaih mienh daaih fai maaih mienh hiuv duqv nyei nor, ninh mbuo daaih se daaih tengx mbuo, bun mbuo aengx gauh yaauc gauh longx jiex dongh jiex daaih nyei, bun mbuo haih bueix duqv, bun mbuo haih nyanc duqv. Mv baac se gorngv mbuo ganh huaang, nzunc baav mbuo ganh caangv daaih nor, zoux bun mbuo za'gengh haih nzauh, za'gengh haih kouv. Taux norm hoc meih qaqv ceuv Tin-Hungh, qaqv daux gaux, mv baac meih daaih zuqc siouc dongh meih ganh lorz daaih nyei kouv. Mbuo mienh naaic jiex mingh jiex daaih, ninh daaih hnangv nor se naaiv se benx baamh mienh nyei sic. Mbuo ganh mangc gaax, Tin-Hungh zungv haih saauv nzengc, saauv ziangx nzengc nyungc-nyungc. Se gorngv haaix nyungc yaac baac Tin-Hungh mv nqoi nzuih, wuov nyungc mv haih cuotv daaih. Mbuo zuqc bungx nqoi loz nyei, dongh mbuo nanv nyei ga'naaiv, mbuo ziouc haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maaih za'eix dongh waac longx nyei. Tin-Hungh maaih kuv za'eix, maaih siang za'eix. Tin-Hungh bun mbuo, mv baac se gorngv mbuo mv bungx guangc loz nyei, ninh mv haih bun. Ninh bun jienv cunv jienv meih yaac mv haih nanv, weic zuqc meih buoz maiv kungx zeiz nyei saah. Jiex daaih yaac zanc-zanc gorngv taux nyei gorngv, mbuo zanc-zanc ceuv tov Tin-Hungh, tov naaiv tov wuov mv baac mv buatc, weic zuqc mbuo nyei buoz mv kungx, mbuo nyei hnyouv yaac nanv jienv dongh wuov mbuo maaih nyei. Mbuo mv bungx guangc, mbuo mv zorqv loz nyei cuotv mingh nor, siang nyei naaic bieqc daaih mv maaih dorngx yiem. Nyungc baav naaic mbuo mv hiuv lorqc, mv baac Ziouv ninh maaih ninh ziangh hoc. Hnangv maaih deix mbuo buatc gorngv, a'nziaauc doic gauh lunx mbuo, mv baac ninh nzuonx seix ndaangc, fai dauh baav mienh fu'jueiv nzuonx seix ndaangc domh mienh, fai nzunc baav mbuo buatc i hmuangv, kuv mienh wuov dauh maengc nangv, aengx guangc jienv maaih dauh doh doh naanc naanc nyei yiem, mbuo hnamv mv hiuv. Mv baac Ziouv nyei ziangh hoc caux mbuo mienh nyei ziangh hoc mv fih hnangv. Nzunc baav mbuo hnamv hiuv gorngv m'buonc mienh ndongc naaic longx, ziouc huv ga'naaiv ninh mbuo zuqc buangh deix sic. Liuz nzunc baav mbuo ganh buatc gorngv m'buonc mienh ndongc naaic waaic, m'dauh mienh ndongc naaic orqv, mv baac weic haaix diuc ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac kuh yiem kuh nyanc nyei. Mbuo hiuv mv nzengc lorqc, mienh muoz-doic. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc mbuo mv hiuv. Fai nzunc baav mbuo ganh i hmuangv yaac fih hnangv nyei. Mbuo haih guaix Tin-Hungh, weic haaix diuc nyei m'jangc dorn hnangv nor, weic haaix diuc ninh ndongc naaic doqc, ndongc naaic ciouv, ndongc naaic waaic, Ziouv zuqc hungh zorqv ninh nyei maengc mingh nziouv deix. Bun yie zuqc hungh ndongc naaiv nyei kouv, zuqc ndongc naaiv nyei siouc lauh, siouc duqv lauh jiex ndaangc zuqc haiz siouc mv duqv, diev mv hingh aqv. Nyungc baav sic naaic mbuo ganh lorz daaih, mv baac ih zanc mbuo oix bun Tin-Hungh tengx mbuo zorc. Gorngv oix bun ninh zorc, mv baac mbuo zungv mv bungx guangc, ninh zungv mv benx deix zorc nyei nyei waac. Mbuo zuqc sienx yietc nyungc gorngv, Ziouv nyei ziangh hoc caux mbuo nyei mv fih hnangv. Taux ziangh hoc Ziouv oix dorh haaix dauh nzuonx, Ziouv ganh dorh wuov dauh nzuonx. Mbuo yiem njiec nyei mienh, mbuo zuqc zorc mbuo nyei hnyouv daaih puix. Mbuo yaac zuqc bieqc hnyouv taux Ziouv nyei ziangh hoc. Mbuo mv hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic, Ziouv hiuv nzengc. Weic naaiv, mbuo nyei gong se laengz zingh ninh. Mv hiuv yaac laengz zingh ndaangc. Laengz zingh jienv ndaangc liuz, nqa'haav Tin-Hungh manc-manc bun mbuo bieqc hnyouv yaac duqv. Fai maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv mv hiuv, weic haaix diuc mbuo yaac mv zoux haaix nyungc waaic sic, mv baac zungv ga'naaiv mbuo nyei hmuangv doic hnangv nor. Buatc mienh haaix nyungc yaac la'guaih zoux, mv baac buatc ninh mbuo yaac nyungc-nyungc zungv zoux duqv ziouc nyei. Mbuo mv haih bieqc hnyouv nzengc, weic zuqc lungh ndiev jangv, mienh maanh camv. Mv baac Ziouv naaic ninh yiem gormx nzengc norm-norm dorngx. Ninh hiuv duqv gorngv mbuo mienh se oix zuqc hnangv haaix nor yiem, haaix dauh oix zuqc buangh haaix nyungc sic. Gorngv taux naaiv nor, mbuo ganh jangx taux ih zanc COVID baengc naaiv orqc. Dauh baav mienh gamh nziex gau, haaix ndau yaac haih mingh, hnamv camv daaih siangx butv baengc nyei. Dauh baav mienh oix zuqc guangc mbuo ganh nyei hmuangv doic. I hmuangv maaih dauh guangc jienv maengc, guangc jienv mbuo mingh. Maaih deix guangc fu'jueiv, maaih deix guangc domh mienh, maaih deix guangc a'nziaauc doic. Maaih ziex nyungc guangc, dongh wuov maaih deix mbuo hiuv, maaih deix mbuo yaac hiuv mv duqv fai hiuv mv nzengc. Mbuo yaac mv haih hiuv duqv nzengc gorngv nyungc-nyungc hnangv haaix nor. Mv Mv baac mbuo zuqc sienx dingc gorngv, mv maaih haaix nyungc caqv-bouc cuotv daaih weic zuqc Ziouv maaih ninh ziangh hoc. Hnangv nor nor bun cing gorngv COVID baengc mbuo kuv jangx hiuv, kuv jangx daaih taux mbuo naaiv. Mv baac gengh zien Ziouv hiuv ndaangc mi'aqv gorngv oix maaih norm baengc daaih, liuz maaih haaix dauh oix zuqc mingh fai haaix dauh zuqc nzuonx seix fai haaix dauh haih jiex duqv kang sic mingh, mv deix zungv sic ninh hiuv duqv nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo baamh mienh, mbuo mangc naaic mbuo nyei m'zing, mbuo mangc duqv mv ndau fatv nyei. Mbuo mangc duqv ih zanc norm hoc hnangv. Mbuo mv haih mangc taux hitv hmuangx njang ndorm fai njang hnoi. Mbuo hnamv taux naaic mbuo hnamv nyei, mv baac mbuo mangc mv buatc. Nzunc baav mbuo zungv zorqv mbuo za'eix daav ziangx nzengc, mingh mv taux naaic. Mv baac zungv oix zuqc maaih sic cuotv daaih zorqv mbuo nyei jauv goiv nzengc yaac maaih zeiz nyei saah. Naaiv se benx mbuo baamh mienh. Baamh mienh se benx ndau waac yiem naaiv lungh ndiev. Lungh ndiev se benx zuqc zioux liuz nyei lungh ndiev. Weic naaiv ninh cingx daaih maaih wuon-baengc. Ninh cingx daaih maaih waaic nyei sic, maaih orqv nyei sic cuotv daaih. Mbuo maiv haih bieqc hnyouv nzengc. Mbuo kungx haih bungx hnyouv, kungx haih sienx Ziouv hnangv gorngv mbuo yiem Ziouv nyei buoz-ndiev, Ziouv mv nqoi nzuih, mv maaih haaix nyungc la'guaih cuotv daaih. Weic zuqc baamh gen se benx zuqc maaic bieqc mienv fai bieqc Saadaan nyei buoz-ndiev. Liuz mbuo baamh mienh yaac zuqc maaic njiec ninh nyei buoz-ndiev. Weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo cingx daaih zuqc buangh ziex nyungc sic, dongh mbuo zungv haiz mv bieqc hnyouv. Mbuo ziex nyungc naaic mbuo buangh daaih mbuo haiz hnangv haaix hnamv yaac haiz hnamv mv mengh baeqc, hnamv mv tong. Hnangv deix nor hnamv yaac haiz hnamv ndortv ndoqv. Nyungc baav mbuo mv zuqc lorz gorn-baengx. Nyungc baav mbuo mv zuqc lorz gorngv weic haaix diuc laaix haaix nyungc zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor. Mbuo kungx haih bungx dingc hnyouv gorngv Ziouv ganh mangc gormx naaiv lungh ndiev. Ziouv ganh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Ziouv yaac hiuv duqv mbuo nyei maengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, mbuo nyei mba'biei naaic Ziouv zungv saauv ziangx nzengc. Mbuo ganh mangc gaax mbuo ganh maah! Mbuo mba'biei naaiv maaih haaix dauh haih saauv duqv nzoih zeiz nyei saah? Muonc yaac muonc, camv yaac camv. Mbuo mv haih saauv, saauv maiv hingh. Mv baac Ging-Sou gorngv Ziouv saauv mi'aqv. Yietc norm norqc meix zungv mv haih la'guaih ndortv njiec ndau, se gorngv Ziouv mv nqoi nzuih. Bun cing gorngv Ziouv hiuv duqv norm-norm norqc. Ziouv hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei diuh diuh maengc. Mbuo yaac mv zuqc zanc-zanc dorh waac daaih gox Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv hiuv duqv nzengc mi'aqv. Mbuo se zuqc nyunc laengz muangx Ziouv nyei waac gaux aqv. Weic zuqc Ziouv gorngv mv dungx hnamv gorngv mbuo ganh guai. Mbuo zuqc laengz nyunc bun Ziouv dorh mbuo. Ziouv hnangv haaix nor paaiv, sic hnangv haaix nor mingh, mbuo oix zuqc hnangv wuov nor ei. Naaiv mbuo baamh mienh horpc zuqc zoux nyei jauv. Mbuo mv haih caux Ziouv caeng-ngaengc. Mbuo yaac mv haih lorz naaiv lorz wuov daaih guaix weic zuqc nyungc-nyungc ninh ei jienv ninh nyei ziangh hoc, ei jienv ninh nyei jauv mingh. Tin-Hungh ganh mangc jienv goux jienv. Ninh yietc mueic mangc mbuo yietc zungv mienh. Mv maaih haaix dauh dongh wuov ninh bungx lorqc mueic mingh mangc mv buatc. Naaiv se benx naaiv dauh Ziouv. Ziouv hiuv duqv meih, Ziouv yaac hiuv duqv yie. Ziouv hiuv duqv njang hnoi nyei sic, hitv hmuangx nyei sic, dieh hnyangx nyei sic, da'nyeic hnyangx nyei sic. Ziouv hiuv duqv gorngv mbuo mv seix mbuo maaih haaix nyungc liuz mbuo buangh haaix nyungc, mbuo duqv haaix nyungc, mbuo yaac oix zuqc guangc haaix nyungc. Ziouv yaac hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv wuov seix ninh mbuo oix zuqc buangh haaix nyungc, ninh mbuo haih maaih haaix nyungc, liuz oix zuqc guangc haaix nyungc. Ziouv yaac hiuv mingh taux mbuo nyei guaav-fun, mbuo nyei gu'nguaaz-faqv, aengx mingh taux nqa'haav doic ziex ziepc doic fai ziex baeqv doic mienh. Mbuo maiv haih hiuv taux mv deix jauv lorqc. Weic zuqc mbuo mienh aac, mbuo haih hnamv mv baac mbuo za'gengh mangc mv buatc. Mbuo mienh gorngv mbuo mienh mangc mv buatc maengc, za'gengh mangc mv buatc. Hnangv nor gorngv nor, mbuo yaac mv zuqc lorz mienh daaih tengx mbuo mangc maengc orqc, weic zuqc mv maaih dauh mangc duqv buatc maengc. Se gorngv mangc duqv buatc nor, ninh mbuo ganh zungv simv nzengc mi'aqv loh, mv zuqc buangh haaix nyungc aqv loh. Mv baac ninh mbuo ganh yaac zuqc buangh nyei, dongh ninh mbuo mangc maengc nyei mienh wuov. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh bun mbuo hnoi-hnoi nyei maengc bangc Ziouv nyei Singx Lingh, bangc Ziouv nyei cong-mengh, bangc Ziouv nyei en ziangh jienv, bangc ninh nyei buoz-nziaamv zoux mbuo nyei ndie-mbungh tengx jienv mbuo. Liuz haaix nyungc dongh mbuo baamh mienh hnamv daaih longx nyei, zoux liuz haih tengx duqv mbuo nyei mbuo zoux jienv mingh. Dongh horpc zuqc zoux nyei mbuo zoux, horpc zuqc muangx Ziouv nyei mbuo muangx, horpc zuqc muangx ninh mbuo zoux gong nyei mienh fai hungh jaa fai mbuo yaac oix zuqc muangx, weic zuqc mbuo baamh mienh biaux ndutv muangx waac nyei jauv. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, yie ih zanc yiem jienv naaiv, mv norm ziangh hoc se Ziouv ganh bun daaih fai? Naaiv taux ninh ziangh hoc fai? Maaih ziangh hoc mbuo jatv naaic yaac Ziouv buatc nyei, Ziouv ganh bun. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc nyiemv, naaic Ziouv yaac buatc nyei, Ziouv ganh nqoi nzuih. Sienx Ziouv nyei mienh mv maaih caqv-bouc nyei sic. Liuz maaih deix mbuo i hmuangv naaic mbuo nzaeng liuz jaax fai maaih deix waac liuz mbuo da'hauv liuz nor mbuo haih gorngv, yie mv hiuv duqv meih hnangv nor, gengh longc dorngc mi'aqv. Fai maaih deix gorngv meih nyungc mienh aac, meih m'setv mienh aac, mv zeiz yie nor mv maaih haaix dauh longc meih. Gengh zien naaic mbuo gorngv faaux gorngv njiec yaac bangc daaih gorngv zuqc mbuo ganh lorqc, weic zuqc mbuo ganh ginv daaih, mbuo ganh sienv, mbuo ganh buangv eix daaih zeiz nyei saah. Ih zanc maaih norm baav dorngx dongh mbuo haiz mv buangv hnyouv fai mv bieqc hnyouv, mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo longc dorngc mienh. Mbuo mv haih longc dorngc mienh lorqc, weic zuqc dauh dauh mienh zungv maaih mv benx nyei jauv. Mbuo ganh yaac maaih dongh wuov waaic nyei dorngx, mbuo yaac longc mv nzengc. Mbuo nyei cai yaac mv zeiz gorngv oix nzengc mbuo norm baav dorngx, ninh mbuo mv baac mv oix mbuo, mv baac ninh mbuo fungc zoux zuqc wuotv daaih ei mbuo. Hnangv naaic maaih nyungc baav dorngx ninh mbuo yaac zoux daaih maiv horpc mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnangv deix nor mangc mbuo yaac haiz mv haih nyunc mv duqv, haiz aqc duqv haic nyei, mv baac mbuo oix zuqc nyunc, weic zuqc ninh mv zeiz zanc-zanc hnangv nor, mv zeiz hnoi-hnoi nor maah. Zanc-zanc mv baac se lauh lauh zoux nzunc, mv zeiz ziangh hnoi ziangh muonz hnangv nor zoux. Weic naaiv mbuo zuqc laengz zingh Ziouv, nyungc-nyungc dongh Ziouv bun daaih naaic ei ninh buatc horpc zuqc, ei ninh buatc yaauc nyei, longx nyei, puix nyei. Mv maaih dongh waac longc dorngc fai ginv dorngc fai hnamv dorngc. Nzunc baav mbuo ganh hnamv camv, nzunc baav mbuo ganh nyei hnyouv haiz maiv daaih. Mbuo gaav laaic zoux gorngv aengx haih lorz duqv ga'nyiec nyei aengx gauh yaauc naaiv, fai gauh ziangh horngh naaiv, gauh longx naaiv. Gauh longx yaac mv taux mbuo. Mv gunv ninh ndongc haaix longx, mv baac da'faanh mbuo daaih dongh wuov norm loz-eix nor, juangc jienv yiem aqv dangv ninh daaih dongh wuov nyungc sic cuotv daaih lorqc. Zinh ndaangc hnangv yie gorngv jiex nzunc niaa, mv gunv mienh ndongc haaix nyei ziangh horngh, mv baac da'faanh mbuo naaic mv zeiz puix ninh naaic nyungc mienh nor, caux mbuo yiem jienv mbuo daaih buatc nyei gorngv ninh yaac daaih mv benx. Ziouc norm laangz mienh ceng ninh, taaih ninh gorngv, ov, ninh benx dauh kuv mienh. Mv baac mbuo ganh nduqc nduqc dauh mienh hnangv buatc ninh benx yietc dauh mienh waaic mienh, zeiz nyei fai mv zeiz? Nzunc baav naaic mbuo nyei m'jangc dorn naaic, laangz zaangc mienh taaih nyei, a'hneiv nyei, muoz-doic yaac a'hneiv nyei, mv baac mbuo ganh mangc piex ninh, zoux bun mbuo yiem jienv yaac zaamv nyei, mv maaih mueiz. Yiem jienv yaac haih wuotv jienv mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh haih kouv. Naaiv se mbuo ganh hnamv nyei jauv hoic zuqc mbuo ganh. Se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac naaic, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Se gorngv mv zeiz wuov dauh mienh, mv zeiz wuov dauh ong, mv zeiz wuov dauh gu'nguaaz die, nziex ziex nzunc yie ganh yaac mv duqv benx nyungc mienh, beiv mbuo mv hiuv. Mbuo longc yietc dauh mienh naaic, mbuo zuqc wuotv mbuo ganh puix mienh, mienh yaac wuotv ninh mbuo puix mbuo. Wuotv mingh wuotv daaih naaic, mbuo laanh puix gau laanh naaic. Da'faanh lauh lauh mbuo mingh naaiv mingh wuov ziangh hoc mbuo maeqv nqoi mingh maah, caeqv nqoi mingh liuz nor, mbuo samx mangc mv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo hnangv ninh hiuv duqv mbuo. Liuz aav dangh ninh ganh yaac haiz gorngv mv maaih mienh hiuv duqv ninh ndongc mbuo hiuv duqv ninh. Naaiv se benx ndau wuov pou-tong nyei sic. Yaac mv zeiz gorngv mbuo ganh buangh hnangv. Haaix dauh yaac daaih dongh naaic fih hnangv nyei buangh. Naaiv se mbuo baamh mienh buangh nyei sic. Mv zeiz haaix nyungc domh sic siangx hnamv mv tong nyei. Hnamv daaih siangx haiz hoic mbuo ganh nzauh nzengc mv zeiz orqc. Hnangv naaic nyungc-nyungc ei ninh ziangh hoc mingh, ei ninh ziangh hoc daaih. Ziouv ganh bun nyungc-nyungc weic tengx bun mbuo duqv longx. Ziouv tengx bun mbuo zorc jienv mbuo mingh. Dongh mbuo hnamv daaih mv yaauc mv baac Ziouv buatc gorngv naaic yaauc nyei naaic puix meih nyei. Meih horpc zuqc duqv nyungc mienh, meih horpc zuqc duqv nyungc fu'jueiv, meih horpc zuqc yiem nyungc laangz, meih horpc zuqc caux wuov dauh mienh yiem, meih puix duqv naaiv nyungc gong, meih nyei doic dongh wuov dauh, meih nyei muoz-doic dongh wuov dauh. Mv deix yietc zungv naaiv, Ziouv ganh mbenc daaih bun mbuo, ei ninh ziangh hoc, ei ninh nyei dorngx, yaac ei ninh buatc horpc zuqc nyei. Mbuo mienh ganh hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Mv baac Ziouv naaic, ninh mangc zoux yietc mueic mangc tong nzengc. Haaix norm dorngx horpc zuqc hnangv haaix nor, nzunc baav mbuo ganh haiz wuotv mbuo ganh mv baac gengh zien nor, naaic mv baac benx yietc nyungc gong dongh waac mbuo haih zoux daaih weic horh norh nyei yiem. Tov Ziouv ganh tengx meih mbuo, yaac tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo haih horh norh nyei juangc jienv yiem, baengh orn nyei yiem, yaac bun mbuo laengz nyunc laengz gorngv Ziouv ganh bun nyei nyungc-nyungc ei ninh nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc maaih, maaih ziangh hoc buangh, maaih ziangh hoc mbuo zuqc leih doic buangh liuz weic leih fai jiex jauv buangh dangh baav hnangv fai buangh liuz juangc jienv yietc liuz yiem fai. Mbuo mienh nyei yietc seix hnangv mbuo yangh jauv yietc diuh jauv nor, ndaamv-jauv maaih ziex nyungc sic mbuo zuqc buangh. Mv baac maiv fih hnangv, nyungc baav fih hnangv, nyungc baav aav lamh fih hnangv, nyungc baav za'gengh mv fih hnangv nyei aqv. Mv baac nyungc-nyungc Ziouv gunv jienv nyei oc. Tov Ziouv tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei, bun mbuo a'hneiv dongh mbuo ih zanc duqv yiem jienv, duqv haiz jienv, duqv muangx jienv maaih hnaangx nyanc beuv, taux ziangh hoc bueix mbuo maaih coux maaih biauv yiem, duih mbiungc nyei ziangh hoc mv zuqc mbuo, nziaaux namx nyei ziangh hoc mv zuqc mbuo, yuoqv nyei ziangh hoc mbuo maaih dorngx bingx laangh. Naaiv mbuo zuqc laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ziouv Yesu, meih cuotv seix, yie mbuo gengh haih a'hneiv, buatc nyungc-nyungc zorngc duqv zueiz, yaac maaih zingh nyei camv nyei, meih se benx zien zingh nyei. Ziouv Yesu, meih cuotv seix, yie mbuo gengh haih a'hneiv. Yie mbuo baaux nzung nzengc meih, hoqc meih zoux seix nyei hnoi, meih se benx duqv dingc hnangv. Ziouv Yesu, meih cuotv seix, yie mbuo gengh